4 tahun lamanya rakyat kita timbal balik hidup dalam persengketaan dengan merasa dendam dalam hati. 4 tahun lamanya kita berjuang dan berbunuh-bunuhan, mengorbankan jiwa dan harta dengan percuma. Wakil Presiden Republik Indonesia Muhammad Hatta termasuk rombongan yang akan berangkat ke Belanda untuk menghadiri konferensi meja bundar. Tampak Sultan Hamid II dari Pontianak selaku Ketua PFO Majelis Permusyawaratan Federal, juga Muhammad Rum, anggota delegasi Republik Indonesia. Turut berangkat pula Berle Cochrane, anggota Komisi untuk Indonesia PBB dari Amerika Serikat. Tampak hadir Sultan Syahrir, juga Ali Sastro Midjoyo. Siti Rahmati Hatta tampak melepas suaminya. Keberangkatan Van Rooyen menandai berakhirnya satu periode perundingan yang berlangsung selama sebulan. Momen perpisahan dengan pemerintah federal sementara bentukan Belanda, diantaranya Hussein Jayadiningrat dan Hilman Jayadiningrat. Selanjutnya, anggota Komisi untuk Indonesia PBB dari Belgia, R. Heremans. Dengan kepergian tokoh-tokoh penting dalam perundingan Indonesia-Belanda ini, maka di Den Haag dimulailah babak akhir perundingan. Satu persatu rombongan tiba di Bandara Schiphol, Belanda pada pertengahan Agustus 1949. Tampak Sultan Hamid II, Ketua PFO, didampingi Abdul Ghaffar Pringgodikdo dari delegasi Republik Indonesia, Ali Sastro Midjoyo, dan Muhammad Rum. Van Rooyen tiba di Belanda bersama E.G. Vlier, sekretaris PFO. Ini adalah rombongan delegasi negara-negara bagian. Mereka disambut oleh Van Rooyen. Ateng Kartanakarja memimpin delegasi Jawa Timur. Pangeran Sostro Nogoro pemimpin delegasi Kalimantan Timur. Saleh Ahmad delegasi Bangka. Jumhana Wiriatmaja memimpin delegasi Pasundan. Jaidin Purba delegasi Sumatera Timur. Bung Hatta tiba bersama Susuhanan Surakarta, Pakubuwana 12. Sebagai penasihat delegasi, mereka disambut Sekretaris Konferensi Meja Bundar M.J. Prinsen dan J.H. van Marshoven selaku Ketua Delegasi Belanda. Sebelum ke Den Haag, Muhammad Hatta menggelar temu media di restoran. Bung Hatta berharap tujuan konferensi meja bundar, yakni penyelesaian sengketa Indonesia dan penyerahan kedaulatan, akan segera tercapai. Van welhaast niet te beschrijven betekenis zal zijn. Wanneer de conferentie leidt tot bevredigende overeenstemming, gevolgd door praktische verwerkelijking van de gestelde doeleinden, dan wordt de deur geopend naar een onafhankelijk en soeverein Indonesisch volksbestaan en naar een samengaan van beide volkeren op de basis van vrijheid en vriendschap. Een ontwikkeling welke als het wereldgebeuren dit gedoogt, kan leiden tot een nieuwe bloei van de geestelijke en stoffelijke waarden waarop een gezonde maatschappij moet steunen. Wanneer de conferentie mocht mislukken, staan ons consequenties te wachten, waaraan ieder weldenkend mens niet anders dan met diepe verontrusting kan denken. Vast staat dat hoe de conferentie zich ook ontwikkelt, zij van ingrijpende historische betekenis zal zijn voor het leven van de volkeren van Indonesië en Nederland. En Indonesië eist thans spoedige verwezenlijking. Wanneer dan ook na een succesvolle afloop van de Ronde Tafelconferentie aan Nederland de taak toevalt zijn soevereiniteit aan een nieuwe, democratische, Indonesische rechtsstaat over te dragen, dan betekent dat een daad die gedragen wordt door een belangrijke meerderheid van ons volk. Daarom zijn dit sentiment en groepsegoïsme. Met het volle besef van onze menselijke zwakheden en fouten, zowel in persoonlijk als in nationaal verband,
moeten wij bereid zijn elkander tegemoet te treden in het vertrouwen dat ook de ander niet alleen gespitst is op de bevrediging van eigen wensen, maar zich mede richt op een onderlinge verbondenheid, welke beider belangen en die van de wereld dient. Het zal vaak moeilijk zijn dit vertrouwen op te brengen. Ik mag in dit verband niet nalaten met grote ernst te wijzen op de noodzakelijkheid dat de daadwerkelijke strijd zowel met wapens als door propaganda wordt gestaakt. De geschiedenis zal het uiteindelijk oordeel vellen over deze conferentie. Wij houden deze conferentie voor het oog van de wereld en wij zullen moeten beseffen dat de waardering die onze volkeren in de wereld zullen genieten mede afhankelijk zijn van de wijze waarop wij deze onderhandelingen voeren. Onder het uitspreken van de wens dat deze conferentie mogen strekken tot eer en tot zegen voor Indonesië en Nederland en het uitgangspunt mogen blijken van een nieuwe ontwikkeling waarin op het verbreken der oude verhoudingen een vrije en voor beide volkeren vruchtbare samenwerking mogen volgen, verklaar ik thans de ronde tafelconferentie geopend. May I request the chairman of the Republican delegation, Dr. Landis Muhammad Handa, to take the floor. Tuan Ketua, apabila kita sekarang berkumpul di keliling meja bundar ini, maka segala pihak pasti mempunyai keyakinan bahwa pemusyawaratan kita di sini harus mencapai wujudnya, yaitu penyerahan kedaulatan yang penuh dan nyata kepada bangsa Indonesia dengan tiada bersyarat. Akhirnya, setelah 4 tahun berunding dan bertempur, dengan pengorbanan jiwa dan harta yang tidak sedikit, yang sebenarnya sangat berguna bagi pembangunan masyarakat dan produksi, maka terbukalah pikiran bahwa penyelesaian yang cepat harus dicapai. Pengalaman yang pahit di masa yang lampau memberi kenyataan bahwa hanya satu-satunya jalan untuk menyelesaikan soal Indonesia ialah penyerahan kedaulatan dengan tidak bertangguh. Hendaklah Indonesia sudah merdeka, Republik Indonesia Serikat telah berdiri, diperlengkapi dengan kedaulatan yang penuh dan nyata. Ini adalah suatu tuntutan psikologi massa yang tak boleh kita abaikan. Suatu soal irasionalisme memang, tetapi jangan disia-siakan. Tuan Ketua yang terhormat, saya berpendapat manakala kita yang berunding di sekeliling meja bundar ini dengan sungguh-sungguh mau mencari penyelesaian dalam soal Indonesia yang akan berakhir dengan penyerahan kedaulatan yang penuh dan nyata dan tidak bersyarat, maka kita harus memusatkan minat kita kepada kepentingan masa datang daripada bangsa kedua belah pihak. Apabila pandangan kita dipusatkan ke situ, maka pertikaian paham akan kecil sekali dan maksud konferensi meja bundar ini akan lekas terselenggara. 4 tahun lamanya rakyat kita timbal balik hidup dalam persengketaan dengan merasa dendam dalam hati. 4 tahun lamanya kita berjuang dan berbunuh-bunuhan, mengorbankan jiwa dan harta dengan percuma. Marilah kita sekarang memulai sejarah baru di atas dasar damai dan kerjasama. Bangsa Indonesia dan bangsa Belanda kedua-duanya akan memperoleh bahagianya. Anak cucu kita, angkatan kemudian akan berterima kasih pada kita. Moga-moga Tuhan Yang Maha Kuasa memberkati pekerjaan kita pada konferensi meja bundar ini. Sekianlah dan terima kasih. Sinds Nederland bij de overeenkomst van Linggadjati zich bereid verklaarde de soevereiniteit over Indonesië en de Verenigde Staten van Indonesië over te dragen, heeft het die bereidheid ook in zijn grondwet verankerd. Die overdracht zal, als ze eenmaal heeft plaatsgehad, nimmer weer teniet gedaan kunnen worden. Elke gedachte dat de soevereiniteit nog ooit tot Nederland zou terugkeren, is uitgesloten. Het vrijheidsideaal van de Indonesische volkeren zal dus, voor zover het van Nederland afhangt, onherroepelijk verwezenlijkt worden.